Hnub no kuv laug rov qab tshwm tuaj sau huab cua no tsis muaj tus dab tsi, yog kuv yuav luag hais txug kuv lub neej hab kuv lub teb chaws, kuv li vaj li tsev rau sawv dlawg saib hab noog hab xauj. Caw npoj Moob hab kuv cov phooj ywg hab zej tsoom Moob nyob thoob qab ntuj sawv dlawg lug xauj ntawm thawj no mus txug ntawm xauv seb kuv yuav piav zoo npaum li cas na. Kuv lub neej niam txiv tuag ntxuv txom nyem, tub ntsoj tub ntsuag sawv lug ua neej. Yug tau ib tug tes taw tsis zoo, txom nyem ntsuav puag thaum yau lug moog txug nim no na. Vim yog kuv muaj kuv tej xib fwb zoo qhia kuv tej khawv koob tej tshuaj lug tham me nyuam ntxhais, deev me nyuam ntxhais ua nkauj nraug, kuv thiaj li yuav tau kuv tug puj lug txhawb nqa kuv lub neej xws li hnub no mej pum ntawm no. Tej khawv koob leej hab zoo tshaj plawg li. Leej twg ntseeg hab nyiam ntaus teem xa xuv tooj tuaj kuv yuav piav qhia rau nwg na. Kuv yog tsis muaj li ntawd kuv lub neej yuav tsis zoo li hnub mej tau pum ntawm no. Thaum yau mas leej twg twb hais tias nyob li kuas kuv tsim tsis nyog pub mov rau noj, noj xov lub neej yuav nyob hov twg li. Tuab tug xws li ntawd tsis muaj hnub yuav pauj taug luag tej txiaj ntsig no tu siab tshaj plawg. Kuv thiaj li moog thoj txhom tej tshuaj, tej khawv koob lug ua nkauj nraug no lug tham puj. Kuv thiaj li tau tug puj lug txhawb tsa kuv lub neej. Hnub no kuv thiaj tau lub neej xws li no rau mej pum. Txawm tsis muaj, tsis nplua nuj xws luag, las mov kuam zaub tsuag twb lam txaus noj, vaj tse twb lam npug nyob. Yuav kom ua tau nplua nuj xws luag tej mas tseeb ua tsis tau hab tiag vim yug tes taw tsis zoo, xav lug tu siab tshaj plawg. Thaum yug yau txom nyem ntsuav moog txug twg luag tsis xav pub mov yug noj, noj luag ib teem mov los luag kuj yuav hais tias yug pauj tsis taug luag no na. Hais rau zej tsoom Moob hab kwv tij phooj ywg Moob, mej tsis ntseeg mej xav tias ntshai kuv dlag hab ntxhuav mej, es kuv lam tau lam hais no na, muaj tseeb tiag tiag li kuv hais ntawm no. Kuv cov khawv koob leej tshaj plawg li, hais rau mej leej twg ntseeg nyiam no ntaus teem xa xuv tooj tuaj kuv na. Mam piav qhia rau mej kuam mej tau kawm, tau hnov, tau paub, tau noog kuam mej txawj ntse moog lawm yav tom ntej. Ua tsaug rau mej ntsib dua lwm zaj zoo tshaj moog lawm.